Za'gengh kaux, gengh longc Tin-Hungh zoux Ziouv. Taux ninh nyei Dorn yaac hnangv nor zoux. Za'gengh Tin-Hungh gengh longx haic, mbuo gengh kaux duqv zuqc haic Tin-Hungh nyei Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh haic. Wuov, yie haiz wuov, yie ganh ziouc maaih camv nyei mv baac wuov, ih hnoi mbuo mv gorngv aqv, mbuo gorngv naaiv Ging-Sou hnangv. Yie ganh nor se wuov, yie ganh oix gorngv diqv dien se weic zuqc yie souv naaiv benx full time, benx jiu-baang nyei nziaauc doic. Jiu-baang yaac benx nyei nziaauc doic, benx full time daaih duqv mbuo naaiv hnyangx, mbuo norm hnyangx se yiem mv norm hlaax, hmz hlaax naaiv mingh nor, yie souv naaiv part time hnangv. Yie jienv deix se mbuox mbuo mienh muoz gorngv, wuov deix jiu-baang mienh gox liuc leiz aqv. Yie laaix baengc daaih. Hnangv nor yie gorngv wuov, yie zungv haiz mv kuh hnangv naaic gorngv, mv baac yie gorngv mi'aqv. Yie gorngv taux dongh yie mv baan mienh wuov, buatc mienh longx nyei. Yie ganh yaac butv baengc daaih hnangv nor daaih, laaix hnangv nor daaih, mbuo yaac jiu-baang mienh gox yaac caangh laangh daaih yaac a'hneiv yie gorngv, yie gengh buatc yie kouv nyei, buatc yie gengh kouv nyei, mv zeiz zoux nziaauc nor. Mv norm gong naaiv yaac zoux nziaauc mv duqv nyei. Yie haiz maaih deix naaic zungv oix tuix haic aqv, mv baac doix jienv ndorm nziouv nyei benx daaih, kouv daaih nor, se mv haih tuix mbuox haaix dauh, yaac zuqc diev jienv zoux nyei. Yie mv gorngv bun jiu-baang hnangv, gengh maaih ziex nzunc wuov kouv nyei, baac zuqc diev jienv zoux weic zuqc mbuo mv haih tuix mbuox haaix dauh mbuo nyei gong nyei. Nor se gorngv yie ziouc mbuox mienh muoz mbuo yie naaiv mingh nor, yie mv hnangv loz nor, maaih haaix nyungc mbuo yaac lorz duqv nyei. Yie nor, ih zanc naaiv maaih baengc daaih mv bei nor, mv bei gox daaih jienv mingh nor, maaih naaiv nyei loz-hnoi mienh gox gorngv jauv-ndonc ndaang cung mingh wuov, wuov ndongc mungh ndongv torng wuov, tov mienh muoz guangc zuiz, mungh ndongv torng caux jauv-ndonc ndaang nyei jauv oc. Gorngv yaac maaih jiu-baang mienh gox ziex dauh nduov gaengh jienv liuc leiz naaiv jiu-baang nyei gong nyei. Mv gunv yie nduov se mv hnangv loz nor, nduov loz haaix nor active mv baac aengx zoux jienv mingh nyei. Maaih nduov jiu-baang mienh gox yietc zungv tengx jienv zoux, mbuo jiu-baang mv duqv ndortv hnyouv, jiu-baang yietc zungv gaengh jienv zoux jienv mingh. Nor mbuo ih hnoi mbuo oix gorngv nor se mbuo hnamv taux mbuo daaux nqaang daaih oc, nduov, mbuo hnamv taux mv joux Ging-Sou naaiv mbuo yaac longc jiex nyei, mv buonv sou mbuo yaac longc jiex nyei, jangx zuqc gorngv taux mbuo kuinx mienh goiv hnyouv se gauh hec lorz mienh daaih sienx Yesu. Mienh muoz yietc zungv hnamv taux naaiv oc. Sienx Yesu cuotv mingh mv baac mbuo mingh kuinx ninh daaux nqaang, mingh lorz ninh daaux nqaang. Caux dongh wuov mv sienx jiex Yesu mbuo mingh heuc ninh sienx. Ging-Sou gorngv nor, dongh sienx liuz wuov dauh mbuo mingh lorz ninh nor gauh hec. Dongh wuov mv gaengh sienx jiex wuov dauh, ih hnoi mbuo hoqc mingh mv diuh jauv. Yietc zungv zuotc hoqc gorngv sienx jiex wuov dauh mbuo lorz nor, mbuo gauh hec. Aeqv, maaih za'eix yiem ndau, aav dangh ndau wuov, yietc zungv tengx yie cuotv za'eix oc. Mbuo doqc wuov sou ndaangc, doqc sou liuz aav dangh mbuo buatc wuov, wuov deix sou nyouz yie mbaih daaih, mbaih jienv i buo kang hnangv mv camv mv baac ndau wuov gorngv naaiv camv nyei lorqc, zanv daaih, zanv zoqc daaih hnangv. Mbuo yie ganh zoux nzaangc faix daaih, aengx dorh mv zuqc nyei muoz-ziux, aengx dorh mv zuqc muoz-ziux daaih naaiv, yie ganh doqc zuqc maaih ปัญหา. Mv baac seix doqc mangc gaax oc. Ndau wuov yie mangc gaax mingh fatv deix fai go deix gauh buatc. Jangx jienv mbuo daaih 6 zaang 4 taux 6 hnangv. Mbuo nyei hoc-dauh ih hnoi meih jangx duqv nyei orqc. Kuinx mienh goiv hnyouv gauh hec lorz mienh daaih sienx. Gorngv jienv daaih orqc. Bun mbuo doqc liuz naaiv sou nyouz, mbuo hnamv gaax nduov mv nyungc mienh naaiv fai mv deix mienh, mv nyungc sienx fim, mbuo hnangv haaix nor haih dorh ninh nzuonx, haih maaih haaix nyungc za'eix fai dorh ninh nzuonx. Mbuo yietc zungv doqc oc. Yie nangh njang mv baac yie doqc, zuqc maaih leiz doqc nyei. Zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. Ninh mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei njang yaac sienx liuz yiem sienx Tin-Hungh, yaac sienx jiex yiem tin-dorngh njiec daaih nyei zingh nyeic. Zingh nyeic maaih mueiz, yaac duqv buonc Singx Lingh. Mv duqv la'kuqv deix waac-nyouz. Da'hmz, yaac duqv sienx liuz ziouc, yaac duqv sienx, yaac duqv seix liuz ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueiz, doqc longx nyei, yaac longc, yaac lungh ndiev nyei qaqv. Da'luoqc, se gorngv sienx liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, za'gengh maaih za'eix, maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Laengz zingh, wuov mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux deix jauv oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv, tov meih dorh yie mbuo, yie mbuo hoqc taux maaih mienh mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mv baac hnangv mv hiuv nor wuov nyungc eix leiz. Tov Ziouv bun yie ganh nyei naaiv yaac porv mengh yaac caux jienv yie mbuo yaac bieqc hnyouv taux dongh nyungc, yie mbuo maaih haaix nyungc za'eix haih dorh nyungc mienh. Tov Ziouv dorh yie mbuo, Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv, yie mbuo hoqc wuov diuh jauv. Dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Yie la'kuqv, la'kuqv mv duqv muoz-ziux, la'kuqv nyei muoz-ziux liuz nor, benx ga'naaiv hngongx mi'aqv. M'zing mbuov daaih nyei. Liuz mv baac se wuov mbuo daux nqaang daaih oc. Daux nqaang daaih wuov, mbuo cuotv norm za'eix, mv gaengh taux mv baac mbuo gorngv mbuo cuotv norm za'eix gorngv, mbuo cuotv norm hoc-dauh gorngv, mingh fai kuinx mienh goiv hnyouv, gauh hec lorz mienh sienx. Yietc zungv cuotv norm za'eix daaih gaax, Ging-Sou nor mbuox yie mbuo liuz, yie mbuo hnamv gaax haaix nyungc gauh hec. Ziux mbuo hnamv nor, Ging-Sou mbuox yie mbuo nor, kuinx mienh nor gauh hec, lorz mienh nor gauh aqc. Mbuo hnamv taux norm dorngx ndau wuov, kuinx mienh se ninh hiuv duqv mv deix mienh naaic, ninh mbuo mv oix daaih lorz Tin-Hungh naaic, ninh hiuv duqv hnangv haaix nor, Tin-Hungh maaih haaix nyungc en, Tin-Hungh ceix haaix nyungc bun ninh. Mbuo mi'aqv, mv baac nqa'haav ninh haiz mv lamh longc, mv tengx ninh. Ninh douh minc zinh buatc hnangv yie gorngv wuov dauh mbuox gorngv, jiex Tin-Hungh gorngv ninh henv haic, longx haic nyei oc. Yie daux gaux camv nyei mingh sengx wuov citizen yaac mv duqv. Janx yaac mv bun yie paac, ninh gorngv Tin-Hungh mv lamh longc, Tin-Hungh mv henv. Aeqv, ninh haiz oix cuotv Tin-Hungh aqv. Ih hnoi mbuo gorngv da'yietv kang aqv, sienx liuz nyei mienh aah, ninh duqv seix Tin-Hungh nyei mueix. Mbuo mangc naaiv yietc kang yietc kang oc. Gorngv taux yie mangc naaiv yietc kang kang nor, Baulo fin-saeng ninh gorngv taux, mv gunv haaix nyungc fingx, haaix nyungc Janx, Yiutai Mienh fai, mbuo yaac zuqc longx-longx nyei, longx-longx nyei kuinx ninh, oix zuqc goiv hnyouv, guangc zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv yiem wuov sou yaac sienx mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei, mbuo ganh naaic zuqc sienx wuonv nyei. Mbuo ganh dauh naaiv, mbuo hnangv nor mingh ciouv mv deix se zeiz, yaac mbuo sienx Yesu mienh se zeiz. Mbuo ganh sienx longx aqv. Maaih dauh gorngv Yesu mv tengx, Yesu mv ceix, Tin-Hungh mv tengx nor, mbuo ziouc haih bangc norm hoc kuinx ninh, dorh ninh nyei, ninh duqv jiex nyei kuinx ninh, mbuox ninh. Mv gunv ninh benx haaix nyungc fingx yaac baac, mv gunv ninh benx Janx, ninh benx ganh nyungc Janx, haaix nyungc Janx yaac baac, Baulo fin-saeng gorngv yiem Gong-Zoh nor, ninh gorngv taux oix zuqc sienx ninh mbuo, kuinx ninh mbuo guangc zuiz, kuinx ninh mbuo goiv hnyouv, kuinx ninh mbuo daaih lorz mbuo nyei Tin-Hungh. Yie gorngv naaiv se maaih mienh gorngv jiex loz loz oc, mbuo haiz jiex nyei gorngv, Tin-Hungh mv tengx, tengx yie mv duqv. Mv fai jiu-baang mienh naaic ninh mbuo gorngv waac ba'laqc hlang haic. Nor mbuo hnangv jienv mingh tengx ninh nor, mingh tengx zuqc wuov baamh gen nyei jauv. Mbuo mv zeiz tengx ninh hiuv Tin-Hungh, aengx dorh mbuo seix zaangc nyei jauv mingh gorngv bun dauh mienh muangx, gorngv mbuo mingh orn ninh hnyouv nor, gorngv ninh mbuo daaih hnangv naaic. Yie haiz maaih camv dauh nyei, ninh mbuo daaih hnangv naaic. Mv zeiz gorngv mbuo naaiv oc. Yie haiz yiem lungh ndiev daaih, ninh mbuo daaih hnangv naaic longc aqv. Yie haiz maaih camv dauh, i dauh zoux fin-saeng nyei mienh, kuh gorngv mienh kuh gorngv mbuox, i dauh zoux fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo benx longc auv-dorn. Mv baac wuov deix gorngv meih mv haih benx fin-saeng nor, aengx mingh kuinx nyei mienh gorngv ninh mbuo m'deix naaic m'daaih hnangv nor. Ninh mbuo m'daaih longc Ging-Sou hnangv nor. Za'gengh nor ninh gorngv nor zuqc haic lorqc, ninh gorngv ninh longc mv zuqc eix leiz hnangv. Yesu nyei leiz naaic m'daaih, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu nyei leiz naaic m'daaih mv longc auv-dorn yiem jiu-baang, daaih mv maaih auv-dorn, mv maaih nqox dorn. Mbuo bangc naaic mbuo kuinx ninh se, yie gorngv se mbuo, ninh, mbuo hiuv duqv zuqc nyei, zien nyei, wuov nyungc mbuox ninh nyei aqv. Ging-Sou hnangv nor hnangv nor gorngv aqv, youz aah, gorx aah. Meih ganh ei mv duqv nyungc, yie mv gorngv mv sienx, mv baac Ging-Sou nor oix zuqc, mbuo zuqc dengv gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, hnangv naaiv gorngv aqv. Wuov nyungc eix leiz. Mv baac mbuo mv haih bieqc mingh mbuox ninh gorngv, m'deix mienh daaih longc leiz hnangv nor. Yie haiz nduov, yie gorngv mv deix naaiv, mbuo Iu-Mienh lorqc, yiem Iu-Mienh jiu-baang, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo mingh kuinx deix gorngv ninh mbuo m'jauv mienh daaih hnangv nor. Yie haiz naaiv hnamv, Ging-Sou gorngv mborqc mv zeiz mienh nyei hnyouv lorqc. Yie gorngv kuinx mienh naaic hnangv nor kuinx. Mbuo hiuv duqv mbuo zuqc nor, mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo mv dungx gorngv mingh caux ninh, ei ninh qiex jiez mienh wuov. Mbuo mingh bieqc hnyouv caux ninh, ninh mv zuqc Ging-Sou, mv baac mbuo mingh bieqc hnyouv caux ninh. Yie gorngv naaic domh nor eix leiz bun mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou, mv zeiz bieqc hnyouv caux ninh. Yie gorngv ih zanc deix deix gorngv jienv se, haaix nyungc mienh mbuo yaac zuqc kuinx nyei, haaix dauh mbuo yaac zuqc kuinx nyei, oix zuqc mbuox nyei. Se gorngv ninh mingh dorngc jauv, se gorngv ninh mingh mv zuqc Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv zien naaiv, mbuo mbuox zien ninh. Yie gorngv nzunc, Ging-Sou hnangv nor gorngv aqv, youz aah. Mv baac meih, yie mv haih gorngv. Yie gorngv naaiv se Ging-Sou gorngv. Mbuo mv duqv, eix leiz se mbuo mv duqv bieqc ninh caux ninh gorngv m'deix mienh daaih hnangv nor, hnangv nor longc. Nzunc baav m'deix mienh dangh baav ninh mbuo longc ei Ging-Sou zuqc nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv ninh mbuo naaic m'daaih hnyouv m'daaih hnangv nor. Se gorngv Ging-Sou nor zuqc nyei mv zeiz, mv baac ninh gorngv m'deix mienh nyei hnyouv naaic m'daaih hnangv nor. Yie bun mbuo hoqc hiuv taux gorngv, da'yietv kang se mbuo gorngv taux sienx liuz Yesu cuotv mingh wuov deix mienh. Naaiv Ging-Sou yie bun nzaanx daaih aengx gorngv jienv nyei da'6 zaang da'4 yiemc. Zinh ndaangc sienx liuz Yesu aengx cuotv mingh wuov deix mienh, hnangv haaix nor haih dorh ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx? Mv nzunc naaiv bun meih caux yie mbuo yietc zungv hnamv gaax, mbuo maaih hnyouv za'eix haih dorh mv nyungc mienh nzuonx. A'jang mbuo doqc sou mi'aqv. Ninh yaac duqv zipv Singx Lingh, ninh yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei en, ninh yaac duqv zipv hoz hingv nyei sic. Duqv mi'aqv nyei, ninh caux ninh ndortv hnyouv daaih mv hnoi mbuo hnangv haaix nor dorh ninh nzuonx. Nor ga'ndiev yie zoux jienv camv kang gorngv, mbuo nyei za'eix nor, mbuo nyei za'eix, mbuo nyunc nyei za'eix nor, naaiv se maaih eix se gorngv taux mbuo nyei za'eix nor maaih hnangv naaiv hnangv, caux ninh zoux doic, mingh gemh mingh suang. O, yie loc gorngv mbuox mienh lunx mienh, njang nor, mbuo mingh wuov ngaanc domh njang nor, njang oc, naaic njang. Suang naaic, mbuo heuc ndoqv naaic, ndoqv naaic, ndoqc dorn. Yiem wuov jiex zorng maaih diuh ndoqv, li li liouc njiec daaih naaic mbuo heuc ndoqv. Aeqv, suang naaic, suang naaic domh ndaaih. Mbuo mienh waac naaic zuqc bun nqoi gorngv njang caux suang caux ndoqv. Mingh ndoqv orqc. Ndoqv naaic mv haih mba'biauz aqv. Ndoqv naaic faix nyei. Yie gorngv duqv mi'aqv, duqv mingh nor da'nqaang oc. Haih caux ninh zoux doic, mingh gemh yaac duqv, mingh suang yaac duqv, mingh ndoqv yaac duqv. Mbuo nyei za'eix nor, yie gorngv naaiv se mbuo nyei za'eix, dongh ninh hiuv liuz Tin-Hungh mv baac cuotv mingh wuov deix mienh aah, mbuo aengx maaih haaix nyungc za'eix? Mbuo haih maaih nyei za'eix se, nduov wuov gorngv taux mbih se maaih haaix nyungc tengx ninh, ninh maaih youh nzauh fai? Naaiv se gorngv jienv mbuo nyei za'eix ndaangc oc. Ninh oix nyei bieqc hnyouv caux ninh, mbuo nyei za'eix nor maaih hnangv nor. Aengx maaih haaix nyungc? Aengx maaih haaix nyungc dorh ninh nzuonx? Aengx maaih mv dauh mienh mbuo jienv tengx ninh daux gaux. Deix hnangv, mbuo kuinx liuz ninh, mingh caux ninh zoux doic, ninh maaih youh nzauh ninh qiemx zuqc nyei jauv mingh tengx liuz ninh, jienv jiex daux gaux aengx jienv jiex meih nyei nyungc zeiv, meih nyei sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc dorh mienh daaih goiv hnyouv oc. Ih hnoi mbuo hoqc wuov dorh mienh goiv hnyouv mv zeiz hoqc wuov heuc mienh daaih sienx wuov. Heuc yaac duqv nyei lorqc, mv baac se gorngv taux ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv, dorh mienh goiv hnyouv. Cuotv liuz mv deix naaiv meih aengx maaih haaix nyungc fai? Gorngv daaih maah, meih gorngv nor gorngv maah. Naaiv se mbuo nyei za'eix, mbuo nyei nyungc zeiv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei nyungc, mbuo nyei za'eix se maaih mv deix. Cuotv liuz naaiv, yie hnamv se dongh mv nyungc mienh, maaih mv nyungc, maaih mv norm sienx fim nyei mienh nor, ninh zipv liuz Yesu, ninh hiuv liuz Tin-Hungh longx nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv hoz hingv nyei sic nyei, mv baac ninh cuotv Tin-Hungh mingh. Liuz nor mbuo maaih hnyouv za'eix gauh longx jiex, dongh ih zanc mbuo an jienv A B C D naaiv oc. Liuz cuotv liuz naaiv yaac aengx maaih heuc phone mingh caux ninh zoux doic yaac duqv nyei. Heuc ih zanc naaiv mouz mienh maaih phone ndutv naaiv oc. Mbuo jangx zuqc janx fin-saeng gorngv, mienh lauh mv daan leiz-baaix naaic, mv fai ninh gorngv ninh oix cuotv Tin-Hungh aqv, la'haaix naaic, zoux ninh caux bouc daaih nzunc, mbuo mv dungx dorng zuangx cuotv ndiev mingh. Nduov, o, ih hnoi laengz zingh meih daaih, ninh zungv cetv nyaiv nyei, nyaiv jienv daaih liuz meih aengx gorngv zipv ninh la'haaix nor ninh gauh nyaiv, zoux bun ninh gauh nyaiv. Aeqv, mbuo lengc jeiv ih zanc gorngv naaiv yiem jienv mbuo nyei za'eix oc, mbuo nyei nyungc za'eix wuov. Mbuo nyei za'eix, mbuo nyei nyungc wuov, mingh caux ninh gorngv waac, mingh yiem ninh nza'hmien caux ninh gorngv waac. Aengx maaih gauh camv naaiv lorqc, se gorngv mbuo nyei nyungc, mbuo nyei za'eix nor, mbuo meih hnamv daaih meih maaih gauh camv nyei. Mv baac mv dungx gorngv ninh mbuo m'deix mienh naaic m'daaih hnangv nor. M'joux waac naaic gengh mv yaauc cong-mengh. M'deix mienh nyei ninh mbuo longc Ging-Sou naaic hnangv nor longc nor, horpc Ging-Sou nor zeiz nyei. Mv dungx gorngv m'deix mienh nyei hnyouv naaic m'daaih hnangv nor. Mienh zoux deix nyungc ninh mbuo mv maaih, mv muangx gorn, mv muangx baengx, daaih la'guaih zoux nor. Yie sienx nor, yie sienx gorngv yietc zungv zoux jiu-baang mienh gox mienh naaic, ninh mbuo gorngv siangx heuc mbuo cuotv Tin-Hungh, cuotv jiu-baang naaic nor, ninh mbuo zaah nzengc mbuo nyei jauv mi'aqv. Mv baac mbuo gorngv taux gorngv mv zeiz heuc ninh cuotv, heuc ninh bieqc. Ninh zungv seix liuz mueiz, ninh zungv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh zungv Yesu nyei. Mv baac meih nyei za'eix nyei. Yiem naaiv lauh deix, mingh go douc yie mingh siepv dien. Da'nyeic kang, kuinx hiuv Tin-Hungh wuov deix, m'daaih douz wuov deix waac lorqc. Hnangv meih hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih kuinx ninh mbuox ninh, Gorx aac, youz aac, meih sienx jiex Tin-Hungh mv zeiz? Meih hiuv duqv Tin-Hungh tengx jiex meih haaix ndau haaix nor, haaix ndau haaix nor mv zeiz? Jangx ndau wuov suangx nor gorngv, ninh duqv Tin-Hungh tengx liuz ninh, mbuo se dorh norm nyungc zeiv lorqc, mv zeiz gorngv gengh ninh lorqc. Meih zungv hiuv duqv Tin-Hungh tengx liuz meih ndongc haaix longx, tengx meih zoux haaix nyungc. Mbuo mienh mbuo oix hnangv naaiv gorngv maah. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux ih zanc mv baac mbuo mv hiuv Tin-Hungh tengx mbuo naaic dongh haaix norm dorngx. Meih gan jienv yie fai? Meih hiuv duqv Tin-Hungh tengx meih naaic dongh haaix norm dorngx fai? Gorngv gorngv nor benx ga'naaiv hngongx waac oc. Zungv hiuv nyei. Tin-Hungh zungv tengx meih nyei. Tin-Hungh zungv bun ndoqc Dorn njiec daaih daic weic mbuo yietc zungv nyei zuiz zungv hiuv duqv nyei. Maaih haaix norm dorngx nzaeng fai? Maaih norm dorngx gorngv yie mbuo, Tin-Hungh mv tengx yie. Yie loc gorngv, mbuo duqv nyungc baamh mienh mv duqv. Mbuo hiuv nyungc baamh mienh mv hiuv. Mbuo duqv zipv nyungc baamh mienh mv duqv zipv. Se gorngv jiu-baang mbuo yietc hnoi muangx haiz mienh, mbuo duqv zipv nyungc, baamh mienh duqv zipv nyei, se seix zaangc nyei jauv. Ih hnoi mbuo butv zoih butv zieqv, ih hnoi mbuo kuh yiem kuh nyanc, baamh mienh daaih hnangv nor, mbuo duqv nyungc dongh wuov yietc liuz nyungc, baamh mienh mv duqv. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh. Meih haih kuinx ninh gorngv, yie doqc daaih naaiv oc, da'nyeic wuov, da'hmz yiemc, da'luoqc zaang, da'hmz yiemc. Ninh mbuo zipv liuz Tin-Hungh nyei njang, yaac sienx yiem tin-dorngh njiec daaih nyei zingh nyeic, zingh nyeic nyei mueix, yaac duqv longc Singx Lingh, duqv buonc Singx Lingh. Da'hmz, yaac duqv seix liuz, hiuv liuz, hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac maaih mueix doqc longx nyei, yaac duqv seix nqa'haav gitv, nqa'haav wuov gitv lungh ndiev nyei mueix. Yie hnamv daaih, yie hnamv daaih naaiv mbuo mv zeiz duqv gorngv mbuo zuqc longx longx nyei hnamv. Haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh ninh aengx maaih hnyouv gorngv ninh oix cuotv Tin-Hungh mingh nor, mbuo mingh kuinx ninh nyei jauv, mbuo dorh haaix nyungc daaih kuinx ninh nyei? Mbuo dorh haaix nyungc daaih gorngv mbuox ninh nyei? Yie nyei za'eix nor, yie mbuox mbuo yietc zungv nor, meih ganh zungv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei mueix meih ganh zungv duqv seix jiex nyei. Tin-Hungh nyei nqa'haav nyei lungh ndiev nyei mueiz meih yaac hiuv duqv nyei. Tin-Hungh gorngv nqa'haav haaix dauh zoux kuv sic mv tuix bouc, taux nqa'haav laaix hnoi maaih haaix nyungc nyungc zingh nyeic meih zungv hiuv nyei. Mbuo aengx maaih haaix nyungc za'eix kuinx ninh cuotv liuz aengx longc ninh, longc Tin-Hungh wuov deix waac aengx mbuox ninh gorngv meih ganh zungv hiuv nyei. Meih zungv hiuv naaic nyei. Ih zanc meih cuotv mingh yie mbuo oix meih, mbuo gorx-gorx-youz nor se jiu-baang doic nor se, doix zuqc ninh oix cuotv, ninh gengh cuotv Tin-Hungh nor se mbuo mbuox ninh gorngv, yie mbuo qiemx zuqc meih. Yie mbuo yaac ndoqc meih. Yie mbuo haih gorngv nyei. Mv baac za'eix nor, cuotv liuz Tin-Hungh wuov deix za'eix, yie mbuo mv maaih ganh nyungc. Tov mbuo yietc zungv hoqc naaiv oc. Yietc zungv, yie mv duqv zanc gorngv naaiv lorqc. Yie mbenc naaiv ziouc ndo wuov, yie jangx duqv oix zuqc gorngv haaix nyungc nyei. Mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv mv deix sou se njaaux mbuo hiuv Tin-Hungh liuz cuotv Tin-Hungh mingh, hiuv Yesu liuz aengx ding Yesu da'nyeic nzunc nyei wuov ziepc nzaangc jaax. Da'faam kang yie gorngv wuov liuz ndaangc gorngv taux weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn aengx ding jienv ziepc nzaangc jaax bun ninh, ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv nor wuov joux waac. Yie haiz maaih dauh nduov Janx-Kaeqv, nduov Janx-Kaeqv ninh mbuo nyei doic da'naaiv daaih. Yiem wuov nyei ziangh hoc mv dauh naaic ninh sienx Tin-Hungh nyei, sienx ndongc haaix loz mv hiuv hnangv. Liuz ninh mingh Janx-Kaeqv jiu-baang. Nqa'haav ninh daaih taux naaiv deic-bung, ninh mbuo Janx-Kaeqv muangx haiz, ninh mbuo nyei Janx-Kaeqv nyei pastor muangx haiz nor gorngv, meih mingh taux naaic aengx ding Yesu, aengx ding nzunc Yesu wuov fai laeh? Ninh mbuo Janx-Kaeqv nor mbuox ninh, naaic gaax ninh, meih aengx ding nzunc Yesu wuov ziepc nzaangc jaax fai laeh? Ninh hnangv nor gorngv. Aengx wuov dauh yie dongh daaih taux naaiv wuov dauh yaac mbuo duqv haaix nor dau mv bei mv haiz, mv jangx naaic, kungx jangx zuqc yiem wuov dauh ninh mbuo fin-saeng naaic gaax, meih aengx ding nzunc Yesu ziepc nzaangc, ding nzunc Yesu wuov ziepc nzaangc jaax fai laeh? Mbuo hnamv taux se da'faam se mingh kuinx dongh aengx ding Yesu, zorqv Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov. Yie ganh mv baac wuov zanc lunx wuov, lunx nyei ziangh hoc yaac wuov ceux seix zaangc, ceux baamh gen. Mv baac yie maaih nyungc hnyouv yie hnamv taux ding ziepc nzaangc, zorqv Yesu aengx ding nzunc naaiv se aqc nyei. Yie hnamv taux mbuo zoux mbuo nyei eix, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac naaic, Tin-Hungh gorngv jienv, Yesu gorngv jienv, mv baac mbuo aengx zorqv ninh ding nzunc ziepc nzaangc jaax. Doqc dangh gau, doqc dorngv mingh oc. Doqc dorngv naaiv nor yaac mv maaih haaix nyungc gorngv aqv. Yie ganh yaac mv nangc horngc lorngc daaih nor, mv gorngv nyungc camv. Gorngv doqc dangh 6 zaang 6 yiemc. Se gorngv seix liuz mv baac nqa'haav cuotv Yesu, maiv sienx, naaiv za'gengh maiv maaih za'eix dorh naaiv nyungc mienh goiv hnyouv nzuonx, weic zuqc ninh mbuo zorqv Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu, aengx ding ziepc nzaangc jaax bun ninh dorng zuangx zuqc nyaiv. Hnangv jiex gorngv nor, naaiv tengx duqv i nyungc oc. Maaih nyungc hnamv taux buatc Yesu mv maaih mueiz wuov laanh mienh. Maaih laanh aqv, mbuo zoux kuinx wuov laanh mienh. Se gorngv mienh oix cuotv Yesu, mv oix daaih jiu-baang nor, meih mv maaih haaix nyungc za'eix aqv. Meih kungx nyei za'eix nor, yie maaih za'eix nor, yie kungx tengx ninh daux gaux hnangv. Aengx buatc ninh nor, yie nyei za'eix nor, yie aengx caux ninh gorngv waac, aengx caux ninh gorngv taux, yie mbuo qiemx zuqc meih, yie mbuo ndoqc meih. Yie haih gorngv nyei mv baac ganh nyungc nor, yie mv laanh mienh hiuv nyei. Mv zeiz mbuo doqc naaiv sou waac nyouz nor, ninh hiuv nyei. Aengx mbuo dorh Se gorngv ninh gengh oix muangx nor, mbuo se aengx dorh ganh yiemc Ging-Sou maah. Gorngv ninh mv oix muangx se siepv nyei nyungc, mbuo dorh gorx-youz jauv daaih lorz ninh hnangv. Mv baac da'faam dauh se yie oix gorngv taux da'faam dauh se mbuo nyei gorx-youz naaic ninh zungv leih Tin-Hungh go, ninh zungv mv oix daaih church aqv. Mbuo aengx zoux sic laengc zuqc ninh wuov. Yie haiz jiu-baang mienh maaih deix mbuo mv oix daaih leiz-baaix, gorngv daaih lov zoux sic laengc yie daic, yie yoc mv oix mingh aqv. Yie mv hiuv duqv joux waac mv baac ninh gorngv daaih lov zoux sic laengc yie. Hnangv nor nor mbuo Ging-Sou gorngv heuc mbuo ziux njang naaic, mbuo mv duqv laengc zuqc mienh, mv duqv zoux sic ngunc zuqc mienh. Maaih deix ih jaax mienh se gorngv maaih naaic zoux sic deix yie gengh haiz lov nyei. Maaih deix naaic laaix laaix laanh mienh hnangv nor, zoux sic bun ninh youx gau daic mv oix daaih jiu-baang. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc nyei jauv se mbuo hnangv nor kuinx ninh. Yie hnamv daaih haiz liuz, mienh muoz mbuo yietc zungv jangx jienv gorngv, maaih laanh mienh sienx gorx Tin-Hungh ninh, ninh zungv haaix nyungc yaac duqv nyei, haaix nyungc yaac hiuv nyei, liuz ninh oix cuotv Tin-Hungh mingh. Liuz nor, yie mbuox mbuo yietc zungv gorngv, tengx ninh daux gaux. Mbuo mv maaih ganh norm za'eix, mv deix dongh mbuo gorngv njiec daaih camv nyei naaiv ganh norm za'eix. Meih maaih ndau mbu'ndongx mv kang ndau wuov ABCD, se gorngv meih maaih nor, meih gunv longc yaac duqv nyei. Tengx ninh, caux ninh zoux doic, caux ninh mingh ndoqv mingh, mingh suang mingh ndau, bieqc hnyouv caux ninh. Ninh muoz-doic maiv a'hneiv ninh, meih yaac oix zuqc zipv ninh zoux kuv nziaauc doic. Ninh buatc longx nyei jauv nor, ninh haih daaih lorz mbuo Tin-Hungh. Ninh oix goiv hnyouv. Ih zanc mbuo nyei, ih zanc yie gorngv lamh dorngx naaiv, yie mv nangc ndau wuov dunh yunh nor nzang duqv benx, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, gorngv mienh kuv gorngv mbuox mbuo jiu-baang naaiv mv baac maaih nyungc mienh nyei. Aeqv, meih hnangv nor zoux, ih hnoi nyei waac se, ih hnoi nyei doz se naaic gaax mbuo hnangv, naaic gaax meih caux yie hnangv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv zuqc mingh ngorngv ngorngv mingh zunh doz mbuox ninh. Mbuo mv zuqc mingh gorngv taux guangc mienv liuz daaih sienx Yesu nyei jauv, mbuo gorngv taux goiv hnyouv daaih sienx Yesu. Ninh mingh dorngc jauv. Ging-Sou yaac gorngv camv nyei lorqc, mbuo yaac mv dengv aqv. Ih hnoi ndau wuov gorngv taux Ging-Sou nor, Ging-Sou camv haic maaih mienh. Mbuo kuv mienh haih dorh mienh mingh dorngc jauv, mienh nzuonx daaih nor, mbuo yaac zoux kuv mienh. Mbuo yaac, mbuo hnamv taux mv deix jauv oc, yietc zungv ndau wuov, ih hnoi mbuo gorngv nyei jauv se hoqc taux gorngv mbuo kuinx mienh goiv hnyouv se gauh hec deix. Lorz mienh sienx, i dauh mienh, i buonc mienh maah. Maaih buonc ninh gorngv, gorngv mbuo gorngv duqv horpc nor, yie yaac goiv hnyouv nyei. Aqv, zunh doz mbuox mv gaengh goiv hnyouv mienh, mv gaengh sienx mienh nor, gauh aqc deix. Mbuo zuqc zunh doz, zuqc gorngv yietv gorngv nyeic bun ninh. Aeqv, dongh wuov sienx daaih ninh cuotv mingh hnangv mv daaih leiz-baaix dauh nor, mbuo gorngv ninh nyei zingh, gorngv mbuo nyei zingh ginx, gorngv ninh sienx nyei jauv, ninh yaac duqv mi'aqv. Mbuo hnamv daaih haaix nyungc gauh hec? Mbuo hnamv daaih haaix nyungc hec nor, mbuo zoux nyungc orqc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ndau wuov, ih hnoi mbuo hoqc nyei leiz se kuinx mienh. Kuinx mienh nyei mienh hnangv nor, dauh baav mienh naaic ninh maaih za'eix longx gorx, gorngv waac, mbuo mienh waac gorngv, jiex dorn wuotc duqv nangh nyei nor wuov. Maaih dauh baav mienh maaih za'eix longx daaih kuinx mienh. Ih hnoi mbuo hoqc kuinx mienh nyei za'eix mv baac Ging-Sou camv nyei lorqc, mv maaih qangx dengv taux naaic nor, mbuo hnamv taux kuinx mienh aah, zuqc suonc zingh suonc eix haaix nyungc, mbuo yaac zuqc gorngv suonc nyei jauv. Mv dungx zoux dongh wuov yie laengz daic meih wuov diuh jauv. Yiem jiu-baang naaiv mbuo zoux sic daaih laengc daic mienv nor, mv norm duqv mienh sienx mbuo Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv mbuo zoux nzauv, mbuo zoux njang, zoux nzauv mv laapc, orv haih zueiz oc. Naaiv deix jauv naaiv camv haic lorqc. Mbuo gorngv nangv diqv dien, gorngv ndau naaiv hnangv. Mbuo yietc zungv daux gaux bun Tin-Hungh dorh mbuo. Ih hnoi mbuo hoqc liuz mv diuc jauv liuz naaiv, yie daaih mv nangc gorngv naaiv lorqc, mv nangc hoqc, hoqc hnangv nor kuinx mienh wuov. Mbuo zungv gapv hnyouv. Lungh zaangc Diex, yie mbuo ceng meih Tin-Hungh, meih zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo yietc zungv ih hnoi nzuonx naaiv daaih, ih zanc yie taan yie joux Ging-Sou mv baac longc jienv haic yie mbuo hnamv taux ndau wuov yie mbuo lorz mienh sienx yiem lungh ndiev, mv baac yie mbuo yaac oix zuqc aengx lorz kuinx, oix zuqc aengx kuinx dongh sienx liuz Yesu, duqv zipv liuz nyungc-nyungc, duqv zipv liuz longx nyei, mv baac ninh hnamv cuotv mingh. Ih hnoi yie mbuo hoqc nyei doz se hoqc kuinx mienh, hoqc dorh mienh. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv meih njaaux yie mbuo. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh oc, laanh laanh oc. Ceng Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen.